Ngeni pungaldong iti pagmasusyantaya in solemnidad in katawan at daya ng Kristo. Ing magmisa tamo po, Ireverendo Padre Nolasco L. Fernandez. Mitipon tamo po ngeni, kilagyon ng igpaon, puning anak, ang puning Espiritu Santo. Amen. Ingino manatiliya kaya kayo. At kaya ka ang timurin. Nginingaldo iti pagmasusyan tamo po, ing solemnidad ning katawan at daya ng Kristo. No ka rin tayo po akiting kayang katawan at daya, king Santa Misa. Nya kapiesta na po ngenining Santa Misa. Ating Santa Misa, yapin Kristo mismo. E nakatamulikwan ng Diyos, o yan po yung lugod. Ing Diyos, uling kaluguran na katamu, e nakatamulikwan. I will be with you till the end of time. Era ko lakwan nga na, uling kaluguran na katamu. Yapin po, dakala salamat kay kayo, kayong pamanyimba. Potay kutang ko, bakit sisimba kayo? O hindi po yung masanting akutang, bakit sisimba kayo? Pigunaman tayo po iti, para karing penandit, meging matamad tamong sisimba. Paunata pa ing aliwang bage kesa kang Kristo.
Manyawad tamo pong sikanan kaya, manyawad tamong kapatawaran, o tangi tamo, maging matamad tamong sisimba. Ginong Jesus, karing tanda ning tinape at alak, babiyan mo ing kabilugan mong sarili kaya kami, Gino pakalulo. Ginoo pakalulu. Heso Kristo, babiyan mo ing kekang sarili kaya kami, ban ibiyemi ing kekeng sarili, king metong at metong, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, king pamangan ning Eucharistia, pisan metungan mo kami, king kasunduan ning alang kupas alugod keka, at king metong at metong, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos, amayupayong totoo pakaluluan na katamo, at king paong patawad na ring kasalanan tamo, idala na katasa king bie alananga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. O Ginong Heso Kristo, sa sambanda ka, ikang mabibiye busalmi, king sakramento ning katawan mo't daya, kaniting banal Eucharistia,
ikasana ing maging sikanan ming mibiyebye king misteryo ning kekang pangatyu. Adawon miyasana king igpaming atsubanwa ing pirasong tinapin ning alang pamisagsagan alugod. Adawon miyasana karing kaming kapatad ing metong abye mitugtog king malugod akasuywan king kayarihan mo. Itiyadwan mi keka king kapamilataning Ginoong Jesucristong anak mo, ang mabibiyem pong mag-ari kambe mo at ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning Exodo. Inyang mibalik yay Moises karing tao, selita nangan karela, ing sablang yuyutos nat patupad ning Gino. Ngarangan mekibat, king metong mong siwala. Tuparan mingan, ding sablang kautusan abinyening Gino. Binili nangan Moises, king meto nga kasulatan, ing sablang inutos ning Gino. Itang kabukasan na ya baka maranon, ngitalakad yang meto nga altar, king lele ning bundok, at sakaya mitalakad labing nga duwangas siya sa bato. Ing balang metong kareti, mangayin tulid ya king metong karing labing adwa ng tribo ning Israel. Kay ba't tinuruyang mapila na kaya nakan alalaki, ban mampang sakripisyo karin para king Gino, at midawon mapila na baka bilang sakripisyong pisulu-suluan. Kinuha ng Moises ing kapit na king daya, at binili na karing mga ragul-lalulanan. Sinabog na king altar ing nitagan. Kay ba't na nita, kinuha na ing libro ning kasunduan at binasa na ing masikan karing tao. Ngarang may kibat ding tao. Tuparan mingan at daptan ing sablang inutos ning Gino. Kinuha na kanitang Moises ing daya karing lulanan at pisika na waring tao, nga nakarela. Iti, yaing daya ning kasunduan at tinatag ning Gino, kambeyo, kanitang binyeno reting sablang kautusan. Ing amano ning Gino. Salamat, King Diyos. Kuanan ke ing kalis ning kaligtasan at maos ko king lagyo ning Gino. Ulitan tayo po. Kuanan ke ing kalis ning kaligtasan at maos ko king lagyo ning Gino. Nano ing malyarig kung ngayam pang king Gino, king sablang maya padepatana kanako. Kaya kakong iyampang ala kamanyaman, bilang kapasalamatan king bingye ng kaligtasan. Kuanan ke ing kalis ning kaligtasan at maos ko king lagyo ning Gino. Panandaman ne ning Gino, nunging metong karing memalena, Mateya. O Gino, ako ing kekang talasuyo, susuyuan da ka, anti mo ing pamanyuyo na keka, ning kanakong indo, king kamatayan, linigtas mo ko. Kuanan ke ing kalis ning kaligtasan at maos ko king lagyo ning Gino. Kaya ka, kanakong idawon, ing ayon ning kapasalamatan, at ampangan king kakong panalangin. Ding kakong pangako Gino, kakulang tuparan, king katipunan, king kekang memalen. Kuanan ke ing kalis ning kaligtasan at maos ko king lagyo ning Gino.
Pamamasang ibot, king sulat, karing Hebreo. Dapat ngeni, di natang ni Kristo, ing mata sa saserdote, nimbayong kasunduan. Ing toldang gagamitan, lalo yang maragul at alayang kalupa. Erege waring tao, nga nawari, eya kabilang karing lelangan, keti king yato. Misa niya mulinog, king kabanal-banalan alugal i Kristo, at ito sapat na para kapilanman. Eradaya ring kambing at biserong baka, ing daralanang tinawon, anting sakripisyo, nune ing sariling dayana, at tapakyabutana, ing alagang kaligtasan, para kaya katamo. Nunging dayara ding kambing at ding toro, at ing abu, ning dumalagang bakang dilukan, pipisikda ka rin tawong lalangawanang midungisan ning batas, malilinis laking sa blandungis ning laman, lalong maygit apalak kaniti, ingarapat na ning daya ng Kristo, aking kapamilatan ning Espiritong alanganga, dinawuna ang kayang sarili, bilang ganap a sakripisyo king Diyos. Ing kayang daya, yung makalinis, karing puso tamot kay sipan, ban manibat king sablang dapat, ayalang kabaldugan, asuywan tayo yung Diyos, amabye. Uli na niti, ni Kristo yung talapamila taning bayong kasunduan, banding sablang inaus na ning Diyos, kamtanda, ingalanggang kalam, ape nga kuno. Malyari iti uli ning kayang kamatayan, ame kapagligtas ka rin tao, king niyayaliwang kasalanan do, kanitang makasakop pa, king minunang kasunduan. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ako ing mabiye tinape, tinipang ibat banwa, nga naning Ginoo, ing ninumang mangan kaniti, miya kapilanman. Ing Ginoo, manatiliya kaya kayo, At kaya kaan timorin, pamamasa king mayap abalita, agpangkang San Marcos. ligaya kaya kao Ginoo. King mamuna ng aldoning piyesta ning tinape alang lebadura, aldoning pamakamati biserong tupa, para king Paskwa, kit nande Jesus ding alagad. No ka rin mo buring isadyami ing apunan mo, para king Paskwa. Tibura na lang Jesus ding adwa ka rin kayang alagad, kambi na niting panabilin.
Munta ko king syudad, sa dubungan na kayo karin ning meto nga taong magdalang bangang danum. Tukyanye king bale, salangyana, at sabyan nyo king makibale. Pakutang na ning maestro, nuya ka rin in kwarto, apipanganan mi ring kanakong alagad king apuna ning Paskwa. At iturune ke kayo, ing malwalas a kwarto barbo. Makmaayos siya at kompleto gamit. Karinyo isa diyang ingapunan tamo. May kola ring alagad at mintala king syudad at ikida ing sablang larawan ng Jesus. Larawan ng Jesus karela at si Jara ingapunan na ning Paskwa. Kabang mamangala, kinangwayang tinape i Jesus. Pepasalamat siya king Diyos. Pemiraso na yung tinape at binyan e karingkayang alagad. Nga na, tanggapan ye iti. Iti yung kanakong katawan. Kaybat na nita, kinwaning kopa at pepasalamat siya king Diyos. Binyan yung kopa karela at minumlangan. Sinabi ng Jesus, iti yung kanakong daya, ing daya na ning kasunduan, ing dayang bibubu para karing dakalataw. Ing katotohan, sasabihan ko kaya kayo, ako pasibayong minom kaniting alak, ang gakingaldo ay numan ko, ing bayong alak, king kayariyaning Diyos. At kay bating kinta, ing metong adalit, mintala, king bundok, ding olibo. Ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Good morning po, kaya kayo man. Good morning po, Among. Nginingaldoy ti pagmasusyan tayo po ing solemnidad ning katawan at daya ng Kristo o ingawsan tamong Corpus Christi. No karin tamo po akakiting kayang katawan at daya, keni po king altar. Iti awsan tayo. Itamong Katoliko, awsan tayang Last Supper. Tandalang tala po ring lagyo. Last Supper. Jesus tinatagne iti inyang tauling apunan. Awsan tayo po ang timurin the breaking of the bread, pamamirasong tinape. Inyang ding alagad na ning ginutamo, inabayan nila king karelang pamaglakbe, pamaglakad, at akilalari king pamamirasong tinape. Iti awsan tayang the Holy Eucharist, banal ay Eucharistia. Eucharistia burinang sabihan kapasalamatan. Iti awsan tayang the Holy Mass, Santa Misa. Misa ite, misa es, burinang sabihan, ume kayo. Kaybat tamo pong sinimba, kaybat tamong mekirandam kingamano ng Diyos, kaybat tayang tinggap i Jesus, ume na kayo. Nung nanong dimdamyo, yung pasyakyo king luwal. Pamali tayo, ingke kayong tinggap. Nya apat po Last Supper, the breaking of the bread, the Holy Eucharist, the Holy Mass. O yan po, miyayaliwaya lagyo, pero metong yam. Ing Santa Misa, ing Banal na Eucharistia, yapin Kristo mismo. Akakitayay Kristo, king anyoning tinape, ang popang alak. Ingkutang punan din, bakit sisimba kayo? Eko po makalapit kay kayo, ikayo namang makibat. Bakit mo sisimba kayo? May kading pakibat you. Father, birthday ko ngayon. Father, pasalamat ko king Diyos.
Father, sisimba ko, uling kematayan ng ima ko kay tatang ko. Father, sisimba ko po si Atsyukong Keti, ban kanita at hingkong aduan king Diyos. Okay langan po rin. Yan inilawan tayong Santa Misa. Nung ating kayong lamesa karing pibale-baleyo, mamangan kayo. Mamangan kayo para keng katawan. Lawan niyo po keng pisamba na tintam mo na naman lamesa. Ayaw santa mong altar. Baka na nakatam ng Diyos. If you don't eat, you shall die. Pamangan para keng katawan, mamangan tama, lupa pong beses. Dengalwa, timpang merienda. Ngini miyusod, wana yung pamamanganda. Nung yakamangan, mate ka. Nung yakasimba, nung may tanggapan Kristo. Mate ka muna naman. O ining pamangan na po ning kaladwa. Yang inilawan tayo, dakalya po ni Santa Misa. Nung lawen me balamod diamantiya at ne karakal alupay diamanti. Bus kino ka rin kamunta, balamod lalawan na kaning diamanti. Makanyanya mo na Santa Misa. Ing Santa Misa, ausan tayo po, the Holy Eucharist as Christ self-gift o ining regalo na kaya katamo. The Holy Eucharist as a memorial. Memorial, it is to bring the past to the present. Alata mo niya Kristo, may pakuyaking krus. Pero itong magmisa tamo, itang milabas, maging present. The Holy Eucharist as a covenant. At intamong tipanan king Diyos, nung makananong king lumang tipan, may kipagtipan niya ing Diyos, king Israel. The Holy Eucharist as a sacrifice. Pero reni puring lawan tamo, the Holy Eucharist as a meal, pamangan. The Holy Eucharist as Christ's presence. Jesus present siya. Uling sinabi na, I will be with you till the end of time. Era ko lakwan, uling kaluguran da kayo. O yan po yung lugod. Potang lulugod ka, meburing lakwan ing kaluguran mo at uling kaluguran na katang Jesus, presensya in our midst. Nyatintang tabernakulo, nakatang malalakwan ni nga po Ginoo. At ikonekta ke po panupayayo si katsangining pisasabihan ken diborsyo. The Catholic Church is against divorce. Po, agyang pangaprobande, sige pamurin in Catholic Church against siya keng divorce. Bakit? O ini po yung pakibatanda mo. So the Holy Eucharist as a meal, nung aldoldo po mamanganta mo para keng katawan, itamo ing kaladwata mo, tinya na naman pamangan. Nandin po, kakonsuelo kuling at syuko ka rin. Nang kaya po itang metong matwa, gupo-gupo ni. Lawin nyo na yung matwa ngayon niya, nga ako sisimbaya pa. Anyang palum na kit nang tinuk ng kusina guli, pilane pong banwaya po. 93! Pero sisimbaya pa. Deta pong ikit kong lulub, keni may asawa. Dakal pong salamat kaya kayo tutukiin nga sawayo. Detang alwa magdili-dili la, siguro may balo na lang. Salamat po si simba kayo. Ating kayong akakiting Santa Misa. Lalakwan ng hapong Ginoo. So as a meal, ulit-ulitan ko po, atin tamong pamangan para king katawan, atin tamong pamangan para king kaladwa. At tatandaan niyo po, keng Old Testament, inyang meranop na rin Israelita,
papunta laking lupang pangako, may ranupla, may greklamo la king Diyos, nanong binyena ning Diyos, pamangan, mana in the desert, pepauran niyang mana, tinape may peace, kinaula, dininanong danum, so pamangan ang pupang danum inuman. Ulinging tao kailangan ng pamangan, nung nuka rin ng pamangan, kanila ring tao, alipo, niya isong ating ayuda, ay karakalda po rin pupunta, mo mang kukumbiran pupunta la. Pero keng Santa Misa, anyang atsyuket ang meto nga parokya, ako pa yung magbel, magbugnero kong mabalbaling kampana, era ko si kaso. Magdala ko pa mong delatang pong abiyas, nga ko niya magdala kong delatang pong abiyas, mo mang kukumbiran pupunta la. Pero aking Santa Misa, singkatamad, singkabagal, dengalwa mitatawlila pa, eko po pa'y tawli, nung alas 7 misa, bayo alas 7, tsunako keti, uling makitagmuta mo, king Diyos, kang Kristo. Ken bayong tipan, lawan nyo inyang Yesus, ding tao tutukyan de, meran uplaking ilang, nanong gawa ng Jesus, pepa ka na nala. Ding lalaki pa mo 5,000, pilan la pungasan, o tinape, 5 ngasan, 5 tinape, ang popang adwangasan. Pepa ka na nala, sino brala po? Dening tinape. Bakit po sinobra la ring tinape? Kasi, elame mulsa. Oras ating mamulsa, panikukulang. Amen? Pepa ka na lang. Kay ba't na punita nga na, likwanong Jesus, din pepa ka na, uling kagawan ding ari. Bala mo, bakery ang ginuta mo. Kay ba't meko Jesus, mintayaking kasumangid, penin tunde, tikyande, at anyang akit na lang. Bakit? Nga ng Jesus karela, tutukyan nyo ko, panintunan nyo ko, uling ikit yung mala. Nune uling kinapsi kayo. Lawan nyo po yung sinabi ng Jesus, panintunan nyo, ing pamangan, masisira. Panintunan nyo ko, uling mengan kayo, yung panintunan, ing pamangan, masisira. Nano po yung pamangan na masisira? Ing pamangan para king katawan masisira. Panintunan nyo, ing pamangan, masisira. Yapin, Kristo. At ken chapter 6 of St. John, pamangan na naman po nga ng Jesus, ako yung tinapining biye at tinipay ba't banwa, ing mangan king laman ko at minum king daya ko, at inyang biye alanangga at pasubyang keng miye king taulingaldo. Lawin nyo na po, pamangan, inuman. Ulitan kayo po yung sinabi na keng John chapter 6, ing mangan king laman ko at minum king daya ko, at inyang biye alanangga at pasubyang keng miye king taulingaldo. Bakit sisimba kayo? Ban kanita, kanan niya, tanggapan niya, ing katawan at daya ng Kristo, bakong miligtas. Amen? Tandanan niya po ini, ing mangan king laman ko at minum king daya ko, at inyang biye alanangga at pasubyang king miye king taulingaldo. King taulingapunan, the Last Supper, kinangwayang tinape, oyning kanakong katawan. Kinwaning kalis ayating alak, oyning kanakong daya. Lawan niya po yung sinabi ng Kristo, nga na, take this, all of you,
Peka pakiramdaman niya po. Take this all. Take this, all of you. And as sinabing, take this, only few. Kaya katamo pong Katoliko, baluyo po rin sisimba ng pilan lang. 10 to 15% lamo po rin sisimba. Kaya katamong Katoliko. Where are the 85%? Nya kay ba't yung pong sinimba? Amunan na kayo. Panintunan nyo lang etang sisimba. Ito kiyula. Bakit etamang bira? Ayan po. O tagal lang eko pamaniwala king Santa Misa. Epuwari, gusto nga ting ayuda. Tara. Munta ka taking ayuda, mangumbira kayo. O ba't pa kik Santa Misa eko at mangumbira? Bakit? Panilang makanyang sisimba. Ikayo mong ikayong sisimba. Ninong nga kakayabeyo? Kayabeyo po yung pamilyayo? Kayabeyo yung asawa yo? Den po nga liwa kayabeyo rin asawa ra. Karitakda mo pong sisimba. Baloy po karing ketang metong survey, deng peka marakaldiling keng relihiyon, deng sasamba, sisimba, mumuna, deng Muslim. Kadua, deng Protestanti. Katlo, reng Iglesia ng Kristo. At kapat, itamong Katoliko, tauli tamong dili. Amen. Nyapin po paka-explikake. Naning Santa Misa, naning Banal na Eucharistia, yapin ni Kristo mismo. Babiyanin kayang katawan ng puwapang daya, nung makananong mamanganta mo para kayang katawan, makanyanyang manganing kaladwa tamo, at ang pamanganan ng kaladwa, yapin ni Kristo mismo, yapin natin niyang amano, bayo tamo tanggapan Kristo, makipagsalita, kaya katamo, anyapin nating pamamasa karing readings. Kay ba't tamong may kirandam, ibiyanin kayang katawan at daya bilang pamangan. Amen. Kaganakan na ni nga pong Ginoo, nakatamlikwan. So the meal, the Holy Eucharist is a meal pamangan, uling itamo, maburita king pamangan, ngini Kristo, yan ang pamangan tamo, na baka, na tupa, na patipati, na kambing, na alana, may labas na po ito. Ngini, ing darawon tamo, yapin Kristo mismo. Kay ba't makinabang tamo? Lawin niya po yung pamakinabang. Potang makinabang tamo, what we eat, we become what we partake. We become what we eat. We become like Jesus. Ninuman po uling sinabi na, ing mangan king laman ko at minum king daya ko at inyang biye alananga at pasubyang king miye king taulingaldo. Father, kutang, basta't makinabang ka, miligtas ka, pakibat, po automatic ing kaligtasan. Nano ing kaligtasan ngini, kaibat mong may kinabang, kaibat ming tinggapi Kristo, maging kawangis may Kristo. What we partake is what we become. We become like Jesus. We become like God because we were created in the image and likeness of God. No, what we become, what we love. We love Jesus. Then when we partake of Him, we become like Him. Pakamalang kong kapatid, agyampang sako-sako yung ostya yung kanantang mo, agyampang trak-trak a ostya yung kanantang mo, nung eta mo magbayo,
tapamurin miligtas. Gugulisak na ko po. Agyam pang dagdagan mo, gisanan mo, ringos sa keni, nung eka magbayo, eka pamurin miligtas. Nya kailangan nating pamagbayo. Potang lumwal ka keng pisamban, inyapin Holy Mass, Santa Misa, ite Misa es, go, umena ka, palto may Kristo, karing aliwang tao. Potang tinggap may Kristo, akakit din ni Kristo, you have to live the life of Christ. Nyayita mo Kristiyano, potang lumwal ka ken pisamban pakit may Kristo, karengalwang tao, ban kanita simbala mo na naman. Oneng nung ka magbayo, makanano kang miligtas. Makanano lang maniwala ding esisimba. O yan po, the presence of God. Jesus is present. Jesus is with us. Jesus will never leave us alone because He promised, I will be with you till the end of time. I will never abandon you. I will never leave you because I love you. Amen. At inipong katatawlian, eko po sana mainip. Importante apo ini. Nung Kristo nakatamlikwan ing diborsyo against siya po keng Santa Misa. Potang keng diborsyo mi kakawan nila ring mi asawa. Kristo papakinakatam. Malakay chapter 2 verse 16 keng Old Testament nga na ning Diyos, I hate divorce nga na po. Sinabi na ng Diyos, I hate divorce. Enoboring mi kakawani ding mi asawa. In Diyos po balo na nung nanong malyaris itong ating divorsyo. Divorce is not a solution. Kareta pong may kawani na, alata na nga gawa nung may kawani na lakay, ba't may makyasawa lang? Pero nung ating ko pong problema ay kayong talasawa, miyabe ko pa, dapat may papate kayong may papate. In solusyon po, iyapi ni Kristo, magumpisa kayong mga magumpisa kayong simba, kayong ating problema, lumapit ko po ka na ako, so panda kayo, in pamikawani, solusyon. In solusyon niya pinay Kristo, magpakumbaba ka, ikang talasawa, makirandam ka kingapong Ginoo. Father, malwat na keng mi papate, panumbuka na na kwaldoldo. Pota pong misabi na rin mi asawa, mi kawanita na, ating kaming ikit, potanging metong nga lalaki, o kayang metong nga babae, makipagkawaniya, keraklan po atining aliwa. Potanging metong alalaki panasakitan ng asawa na keraklan atining aliwa. Nepo, ing solusyon, aliwa yung diborsyo, darak. Insangkan po alwa mo ring anak. Palagyan ko niyang misan nga ko, ano kayang dingkunan daring anak, alwa ring miyasawa. Ini po, biglayang linob, dengko ng tamo ring anak, alwa ring mi asawa. Buriyong mi kawani ring pengaryo, siguradong deng anak buri. Pero mas higit in Diyos buri. Ulingi kayo pong talasawa, sinabi kay ni, the presence of Jesus nakatamlikwan ning Diyos. Agyam pa pong mi kakasalata mo, nakatamlikwan. Ikayo pong talasawa, uling nakatamlikwan ng Diyos, potang lalakwan ing metong at metong, lalarawan niya ing Diyos. Ing Diyos nakatamlikwan. Agyam pang mikakasalata mo nakatamlikwan.
ulit-ulitan ko po, inya pini kayong miyasawa, kuotan, lalakwan, ing metong at metong, bistaman mi kasaling metong, maging larawan na kayo ni nga pong Ginoo. En Diyos nakatalikwan, uling kaluguran na katam. Nung ating ko pong problema ay kayong miyasawa, lumapit ko kanako, mga ditam, in solusyon at yapukin. Amen. Ya sana magpakumbabatam kinarapanan ni nga pong Ginoo. O niya po yung solusyon. Dakal po salamat kaya kayo, isundo tamo po yung kakatamong pamangadi. Luguran tayong Santa Misa, uling istong liguran me ni, aluguran me, Jesus. At ena kayo, paboren. I will be with you till the end of time because I love you. Amen. Ipasyag tamo pong ining kakatamong kasalpantayanan, sasalpantaya ko, King Joseph pang mayupayang tuto, lina lang king banwatyato, at kang Jesucristo ng anak ng bugtong aginuta mo. Pengagli king upaya ning banalay espiritu, mibait kan Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkut. Tinipaya karing mete, king katlungaldo sinubliyang bebye, pepaitas siya banwa, makalukluk wananing Diyos ipang mayupayang tuto. Ibat ka rin, magbalik yan na banketi, banmukum ka rin mabye, ampong menga mate. Sasalpantaya ko king banala espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawa daring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king bie alananga. Amen. makatipon tangi ni Keti, king lagyuning sinubling mebi Ginoo, at sa salpantayan ng tamong at yuketi, busal tamo, kambining kayang amano at ning pamangan at inuban ning kayang sarili. Nga tamo pong manalangin, Ginoo, pakisan metong mo kami, king lugod mo. Ginoo, pakisan metong mo kami, king lugod mo. Para king iglesia ni Diyos, imbalayan ni Diyos, baning kapag masusyan king Eucharistiyo, pakisan metong nakatamong maygit pang matalik king ginutang Jesucristo, at papanatilya nakatamong sumulong king kayang wangis, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakisan metong mo kami, king lugod mo. Para king yato, anong nuta mabibye, ban manibat king panaslag ning aldo, ang gana king panalbog na, ing banala sakripisyo, midawin niya king Diyos, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakisan metong mo kami, king lugod mo. Para ka ring sablang Kristiyano, baning matampang pamagmasusi king Eucharistiyo, pagkaluba nakatamong sikanan sumuyo king yatong iti, kapamilataning pamangawata kaniting alampatan at susulong king pamaging yato ning Diyos, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakisan metong mo kami, king lugod mo. Para ka ring Kristiyanong may liliking dalan, papunta king pisamban, ban atalastas da, king nung alayo ing Eucharistiya, elamalyaring bibyebye, anting Kristiyano, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakisan metong mo kami, king lugod mo. Para king komunidad ning kekatang parokya, ban itamo, sumulong tamo king pamamye ulago at lugod, king banal ay Eucharistiya, ban kapilan man eta dumayo kaniti, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakisan metong mo kami, king lugod mo. Ngayon doon tamong sarilitang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakisan metong mo kami, king lugod mo. Ginoong Jesus, kabilugan da kang pusong pasalamatan para king maulanang kalam ning banal ay Eucharistiya.
Pakiramdaman mo kami, at pasignangan king katawan mo daya, ban apatutuanan mi ing pangatyo mo kaniting kekang yatu, maging ginura ka, manggaman king alananga. Amen. Amen. Manalangin tamo kapatid maiting kakatamang daon, matanggap yarapaning Diyos, ikpang mayupaing totoo. Tanggapan na sa ning ginuiting daon, karinggamat mo, king ikapuri at ikaligayan ng kielagyo, king kakatam kasaplala at ng mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, manano na sanang ing tinape at kalis at around me, yatad na king kekang iglesia ing pamisan metong at kapayapan at tatalakaranda, itiyadwan mi king kapamilatanang Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo mantabi kaya kayo, At kekante mo rin, iyat nayo ring pusoyo, makayat nano king Ginoo, pasalamatan tayong Diyos a Ginoo tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan da kang paratiet numan karin. O igpa Diyos king alananggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesucristong Ginumi. King tauling apunan, kabang makaluklukya king mesa, kambering kayang apostol, dinawon na ing kayang sarili keka, antingalang musing akordero, ing matatanggapaayin ababiyag ganap akapurian keka. I Kristo binyane ke kami iting kapigaganakan king kayang pamaylasa, ban ipagkalam na ke kami ing kayang makakabus awupaya manggaman king kapupusaning panawon. Kaniting maulang sakramento, pakanan me ing balayan mo at pasignangan mo king kabanalan, baning pamilyaning meto ketawan
lumakad ya king sala ning metong kasalpantayanan king metong pamisamak ning lugod. Lalapit kay ngeni kaniting makapagmulalang sakramento, ban makisulo king kekang dulang, at sumulong king wangis ning sinubling mebye i Kristo. Ing yatong makisan metong yaking banwa, banikanta ing bayong dalit ning pamaglalang, kabang sa sambandak at pupurian, manggaman kapilan, at ngaming kakanta. Tunekapin banal o ikpa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalumpumi, pabanalan mo sa detingayin king upayan ng Espiritu mo, ban para kami, magawalang katawan at daya ng Ginoong Jesucristo. Payami dawon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapi, at pepasalamat siya keka, pirasune, at binyane karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amay dawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't ning apunan kinuwaning kalis. Pasibayang pepasalamat keka. Binyan ng kalis karing kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti. Ikongan minumko kaniti. Iti yung kalis yung kanakong daya. Ing daya ning bayo at talanang gantipan. Ang mibubu para kaya kayo at para karing sablang tao, banketa mi patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, kamatayan mo, linupig mo, ing kamatayan mi, king pamasubli mo mebye, sibli Jesus datang ka, maligayang datang ka, maligaya. Inyang ining gaganakan miyo igpa,
ing kamatayan at pangasubli ng mebiya ng anak mo, daraon miya kay ting tinapin ng biye at ing kalis ing kaligtasan, lain ming pasalamatan keka, ing gawa mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka, mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o igpa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, bamiganap ya king lugod, kambe ng Francisco ing papami, i-Florentino ing obispo mi, i-Pasiano ing obispo emeritumi, ding sablang obispo at pari, lalong-lalo na Father Meg, Father Jasper at Father Mark Anthony, ding religyoso at religyosa, ding sablang diakono, at ding mabilog abalayanan ng Diyos. Ganakan mula naman ding kapadadming pepay nawanat, manenayang subling miye, at ding sablang meyang nabiye, tanggapan mo sa aking maligaya mong arapan, pakaluluwan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kayabe ng Maria ing Birhen enduning Diyos, kambe ng San Jose, ding apostol at ding sablang banal, at tinupad kimbal mong kaburian, king kakabaning panawon, puriyan dakat paligayan, tapamilatan ng Heso Kristo kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kamben at kaya, igpang mayupaying tuto, kagumning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alananga. Abe-abe, mika kapatid, meto nga pamilya na ning Diyos, ikanta tayong panalangin at tiro na ning kakatamong Ginoo. Ikabos mo kami o Ginoo sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasaupaning kekang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at maligtas kami king sablang kaligaligan, kabang manenay kami kambening maligayang kapanaligan,
king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanangga. O Ginoming Jesucristo, asin nabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo, masapo babalik danding kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mempong bilugan agpangking kaburian mo, ikay mabibiyempong mag-ari, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kekan timurin. Pakita mo po ngening may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kaingan. Kapayapan po. O ning Ginotang Jesucristo, ing makaibi tune kapayapan at kaligtasan kaya katamangan. Tanggapan tayo uling nuwan lading mayaws kingapuna ning kordero. Gino, kumatampang tanggap keka, dapat yagkasme nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. O Ginoong Jesucristo, babiya mo kaya kami ing kaya kang katawan at daya, king banal na Eucharistia, anting metong atanda, king agyaman ngeni, karake mo na kami, king biya mo. Mananunasan ng akamtan ming lubos iti, king kayarian, anong no ka mabibiye at mag-ari, manggaman king alananga. Amen. Luklo kayo po sagli. Para karening pong announcement tamo, solemn Eucharistic celebration and rite of blessing of the retablo of Apong Mama Kalulu and Saint Joseph and of the sacristy of the HRP Pisamban Maragul on June 8, ken pong daratang Sabado, 2024, Saturday at 5:30 p.m. to be presided by His Excellency Most Reverend Florentino G. Labarias, DD and HRP clergy. Masses, chapel masses will be cancelled on June 8, Saturday, Santo Rosario and Santo Cristo and San Jose Chapel. So confession at HRP will also be cancelled on Saturday, June 8, 2024. Kadwa po, concert for a cause, keng June 5, time 6 p.m. up to 7:30 p.m. Venue, Holy Angel University Theater. Then pong mag-perform performers, ting students, scholars of the HAU Orchestra and HAU Choral. Meron pong available tickets at our parish office. So rin po nga sobra rakini keng concert, miyabiela mo na naman po keng Pisamban Maragul, panikwanan tamong Bayo December, mayariya po yung Pisamban Maragul. Adanti mo rin po fundraising sale at Patio. Pasibayo po, abanggit ko rin miyasawa, adwang ko kaya kayong neni, talakad kayo, inyay tanong kaya being asawa yo, mital na ng kopo gamat, i-bless na kayo. Patagalang alwaing telan nyo gamat, lalawin nyo po talway nga talan nyo gamat. So, ikit ko po dakalang talasawang miyaben bless na kayo po ngayon italakad tamong. Talan niya po gamat yung asawa yo, pasalamat tamo kinga pong Ginoo, agyang pang dakal ko problema, hanggang yan miyabe kayo. Oren niyo po patunay la rin, king malyari palang may kasundo. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo, At kaya kanti mo rin. Ginoo dakal po salamat, karening talasawang sinimbangeni. Sinabi ko nandin, in divorcio, eya po solusyon. Nune, ikay solusyon, lumapit, kumapit, kinga pong Ginoo. Ding piyabe ning Diyos, eno malyaring pikawan niya ning tao, Diyos, piyabe yo po ready, at eyo papaboren. Sumangid na ning dakala problema, kasakitan, kapagalan, miyabela, hanggang eni. Papakiding kaya kayong presensya, kingi kami emo kami likwan, at ilang erelikwaning metong at metong lang larawan, ning kaya kayong lugod. At bendisyonan na kayo ning malugod a Diyos, ingig pa, inganak, ating Espiritu Santo. Amen. Amen. Palakpakan tala po. Talakad kayo po ngeni para king general blessing. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo. At kaya kanti mo rin. At bendisyonan na kayo ning malugod a Diyos at ding kaya kayong pamilya. Ingig pa, inganak, ating Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa mi daw ni ume na kayo, King Kapayapan. Salamat, King Diyos.